Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан иҳаҩсыз ашықәсазы ареспубликатә биуџьет аҟны иаанхаз аԥара ахархәашьеи, иара убасгьы аӡыни ааԥыни аԥсыӡ акразы ишьақәдыргылахьаз аквота ашьҭыхреи уҳәа убас егьырҭ азҵаарақәагьы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Реилатәара аартуа Валери Бганба иазгәеиҭеит, афымца лашара Урыстәылантәи аашьҭра азҵаара аӡбара шымҩаԥысуа зегьы ииашаны иахьырзымдыруа иахҟьаны ацәажәарақәа шахылҵуа. Иҟоу аҭагылазаашьа аиҳабыра иреилиркааит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Мы связывались, вот Валерий Рамшухович здесь об этом говорил, и с министром энергетики Российской Федерации, и с другими уполномоченными лицами. На данный момент сегодня с утра были контакты с профильными департаментами Министерства энергетики Российской Федерации. Вот прямо в эту минуту сейчас в правительстве Российской Федерации обсуждается вопрос. Докладные материалы, все необходимые изыскания уже проведены по исследованиям, которые были здесь на плотине российскими специалистами проведены. Все эти материалы сейчас находятся в правительстве, и рассчитываем на то, что буквально сегодня будет дано окончательное поручение, и в ближайшие дни мы уже получим необходимое для нас количество электроэнергии для того, чтобы покрыть дефицит на этот период времени. Сынтәа ареспубликаҿы ицәырҵыз авирустә чымазара аԥырҟәҟәааразы инарыгӡо аусқәа ртәы далацәажәеит агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Ҭамаз Цахнакиа. На сегодняшний день, вот, во всяком случае, по состоянию на вот вчерашний вечер, в наши лечебные учреждения, преимущественно по городу Сухум, это детская республиканская больница, республиканская больница, городская, другие учреждения, обратилось более 180 человек с симптомами острой респираторной инфекции. Из них госпитализировано 13. У нас есть необходимые тест-системы для того, чтобы проводить лабораторную диагностику, верифицировать форму гриппа А или Б, которая, я ещё раз повторяю, встречается в данном сезоне. Вот. Есть препараты, которые распределены сегодня между лечебными учреждениями, куда поступает вот основной контингент наших больных. Аминистр убасгьы иҳәеит Китай иҟалаз ачымазара Аԥсны аӡәгьы ишимыхьыц. 2019 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет аҟны иаанхаз аԥара азҵаара далацәажәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Ежегодно правительство принимает решение о использовании переходящих остатков в текущем финансовом году. Если говорить об общей сумме переходящих остатков, это чуть более 1 миллиарда рублей. Вот. Такой большой остаток у нас связан с, значит, деньгами, которые мы получили практически в последние дни отчётного финансового года по инвестиционной программе. Это порядка 700 миллионов рублей. Ну и остальные, значит, деньги, которые не были использованы в 19-м году в связи с отсутствием подписанных соглашений межправительственных и так далее. Сумма звучит, конечно, достаточно существенно, но мы с вами прекрасно понимаем, что эти деньги могут быть использованы только на те цели, на которые были получены. Наши собственные доходы, это вот 18 миллионов рублей, которые перешли в текущий финансовый год. Вот это то, с чем мы вошли в 2020 год. Ари азҵааразы аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ақәҵара рыдыркылеит Аԥсны атәылауаа ирымам азанааҭқәа змоу ԥшьышықәса ҿҳәарас ирыҭаны араҟа анхара азин рызҭо ақәҵара. Аӡыни ааԥыни Аԥсны амшын аҟны иркраны иҟаз аԥсыӡ ахыԥхьаӡара 35 000 рҟынтә ишьҭыхуп 75 000 тонна рҟынӡа. Аекологцәа ишаарыцҳауала, ҳаргьы иаҳбо ала, сынтәа аԥсыӡ акра иманшәалан ицоит Амшын Еиқәа, Аԥсны аҳәынҭқарра иахьаҵанакуа, убри азыҳәаны ишәыдаагалоит 75 000 тонна рҟынӡа инаҳагӡарц. Аилатәараҿы иҳәан аиҳабыра зыҩноу ахыбреи амыругақәеи ирыҭаз аԥхасҭа ишартәаз 5 миллион мааҭ. Арҭ аԥарақәа ныхын аиҳабыра реилазаара арезервтә фонд аҟнытә. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы аминистррақәеи аусбарҭақәеи рҟны аус зуа рхыԥхьаӡара шьақәырӷәӷәан. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны амшын ӷба рныҟәара иатәу аӷбақәа ҩба ахьажәыз иахҟьаны ашәҟәы ианырхит. Убасгьы азин ҟарҵеит ҭыԥқәак рҿы анхарҭа ҩнқәеи акрыфарҭақәеи рыргылара. Ишьақәдырӷәӷәеит ҳазну ашықәсазы ареспубликатә биуџьет ахархәарала иргылатәуи, еиҭашьақәыргылатәуи ахыбрақәа рсиа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба Республика Науру Ахада Лионела Ингимиа идиныҳәалеит Науру ахьыԥшымра амш. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Ажьырныҳәа мза 31, 1968 шықәса ҟалеит Науру ҳаамҭазтәи аҭоурых азы акрызҵазкуа хҭысны. Абри арыцхә инаркны ахақәиҭра иазықәԥоз Ареспублика Науру ажәлар амҩа уадаҩ ианысны, ԥхьаҟа ацара иаҿуп адемократиатә принципқәа ирықәныҟәаны. Аԥсны жәлар ҳаҭыр ду рзақәуп Ареспублика Науру анапхгара ҳтәыла азхаҵаразы ирыдыркылаз аӡбамҭеи жәларбжьаратәи аусқәа рҿы иҳарҭо адгылареи. Ҳара гәык-ԥсыкала ҳақәгәыӷуеит шәара иҟашәҵо ацхыраара иабзоураны ҳтәылақәа реизыҟазаашьақәа иҵегьы иӷәӷәахап ҳәа. Аҭоурыхтә ҵакы змоу арыцхә азы гәык-ԥсыкала шәыуаажәларгьы шәаргьы ишәзеиӷьасшьоит ажәҩан цқьа, аҳәынҭқарратә усқәа рҿы ақәҿиара дуқәа. Иара убас, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Республика Науру хьыԥшымра амш идиныҳәалеит уи апарламент аиҳабы Марко Стефан. Адныҳәалараҿы хаҭала иазгәаҭоуп. Азин сышәҭ Аԥсны жәлар рыхьӡала Ареспублика Науру ахьыԥшымра рылаҳәеижьҭеи 52 шықәса аҵра гәык-ԥсыкала шәыдныҳәалара. Ареспублика Науру ари аамҭа иалагӡаны амҩа уадаҩ ианысны, иахьа ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала аҿиара амҩа иануп. Ҳара даараӡа ахә ҳаракны иаҳшьоит ҳтәылақәа ирыбжьоу аиҩызареи агәреибагареи. Агәыӷрагьы ҳамоуп ҷыдала ҩ-ҳәынҭқаррак жәлар реизарақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны ҳаизыҟазаашьақәа еиҳагьы рырӷәӷәара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Имҩаԥысраны иҟоу Аԥсны Ахада иалхрақәа ауаажәларра рыҩныҵҟа ирхылҿиаауа ацәажәарақәа рацәоуп. Убри аҟнытә, ҳтәыла ауааԥсыра азҿлымҳара арҭоит иеиуеиԥшым амассатә информациатә хархәагақәа рҿы ицәырҵуа ажәабжьқәа. Убас ажьырныҳәа 30 рзы Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ишиашоу ицо аефир иалахәыз ауаажәларратә усзуҩ, ажурналист Надежда Венедиктова лгәаанагарала, иҳаҩсыз 2019-тәи ашықәсазы имҩаԥгаз алхрақәа раан Аԥсны алхратә комиссиа ахада аусура иахәҭаз аҩаӡара амамызт. Уи адагьы ажурналист аҳәамҭа ҟалҵеит, алхратә комиссиа ахада иреиҳаӡоу аӡбарҭахь ашшыԥхьыӡ аланаҵеит ҳәа. Ас еиԥш иҟоу ацәажәарақәа ҵаҵӷәыдоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа. Иара ҳкорреспондентцәа ирзеиҭеиҳәеит ҳтәыла ахада иалхрақәа раан изықәныҟәоз азакәанқәеи урҭ аимак, аиҿак рхылымҿиаарц азы изныкымкәа азакәанԥҵаратәи аӡбаратәи институтқәа рахь ашәҟәқәа шырышьҭхьаз ианаамҭоу аԥсахрақәа рыларгаларц азы, аха уи аӡәгьы дшадымгалаз. Но не только, значит, на вчерашней передаче, в прямом эфире, и в обществе везде, и в социальных сетях. Зачастую искажённая информация доводится до граждан Республики Абхазия. Я хочу поставить точку над этим вопросом, чтобы было всем чётко, ясно и понятно. На сегодняшний день никакого иска в суде от Центральной избирательной комиссии нет. Я прекрасно знаю Венедиктову, великолепный журналист, очень грамотный человек, мы с ней общаемся, и очень хорошо, я вам скажу, у меня нет никаких там сомнений в том, что она как-то... Другое дело, что информации у неё недостаточно, я не знаю почему, она могла бы это сделать легко и просто, получив здесь, я могу сейчас прям предъявить. Не было никаких соглашений сторон, о котором она озвучила, что мы повелись на соглашение заинтересованных сторон при принятии решения о том, что мы будем вести подсчёт голосов по принципу, значит, простого большинства, относительного простого большинства. Вся необходимая информация, которую мы должны по закону и иначе выкладывать в СМИ, выдавать для общественности, для общего обозрения, она выкладывается или на нашем сайте официально, по нашему регламенту принятому, то есть сайту Центральной избирательной комиссии существует, а в первую очередь это Республика Абхазия и Апсны Пресс, и Абхазское государственное телевидение. Все остальные социальные сети, тем более, или коммерческие какие-то СМИ, они могут получать, конечно, мы не ограничиваем их в получении данной информации, но прежде чем её получить, прежде чем что-то публиковать, я обращаюсь ещё раз с просьбой ко всем представителям СМИ, пожалуйста, быть очень аккуратными и очень осторожными. Каждое слово имеет значение. Вы прекрасно понимаете, сегодня обстановка в стране не совсем спокойная, мы так будем говорить. Мы хотим, чтобы была стабильность. Мы все граждане своей страны, патриоты своей страны. Никто не хочет никаких эксцессов. Мы все хотим, чтобы было наконец-таки всем хорошо и правильно, и красиво. Ни другого нет ни у кого абсолютно. Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа иҿцәажәара нарҭбааны ишәыдаҳгалоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Аџьарныҳәа 31 рзы атәыла апрокуратура хадаҿы имҩаԥысит азинхьчаратә усбарҭақәа ркоординациатә еилацәажәара. Иара ахықәкыс иаман Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа раан азин еилагарақәа ралмыршара. Аилатәара алҵшәақәа рыла ирыдыркылеит ақәҵара. Уаҟа иазгәаҭоуп Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ашәарҭадаратә маҵзуреи ишрыдҵо алхрақәа раан аҭагылазаашьа ахылаԥшра арӷәӷәара. Убасгьы иааидкыланы алхратә закәанқәа рықәныҟәара алыршареи. Азинхьчаратә усбарҭақәа ркоординациатә еилацәажәараҿы ирыдыркылаз ақәҵаразы инарҭбаауа информациа шәоурц шәылшоит Аԥсны апрокуратура хада асаит аҿы. Аџьарныҳәа 31, 1995 шықәса рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала еиҿкаан аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура «Аԥсныпресс». Уи аахыс иҵит 25 шықәса. Раԥхьатәи аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура «Аԥсныпресс» аԥҵара шыҟалаз, ари аамҭа иалагӡаны изнысыз амҩа, иахьатәи аусура, абарҭқәа ирызкуп Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Қалақь Ажәанба имҩаду ажәбатәи аҩны. Ари аҭыӡҭыԥ 25 шықәса иамԥсахӡеит «Аԥсныпресс». Ҳәарада, ари аамҭа иалагӡан аколлектив акырынтә аҽаԥсахит. Ԥшьышықәса раҟа аус зуа ажурналист Дамеи Касланӡиа есышьыжь асааҭ 10 рзы иусурахь даауеит. Иҭыԥ аанкыланы идҵақәа рынагӡарахь диасуеит. Аҭакԥхықәра ацуп сусура ҳәа азгәеиҭоит ажурналист қәыԥш. Раԥхьаӡа инаргылан ҳара ҳәынҭқарратә еилакуп, ҳахцо, ҳахаауа, мамзаргьы ҳара ҳхаҭа иҟаҳҵо ахҭысзаалак шьақәырӷәӷәазароуп официалла. Иҳахәаԥшыроуп, ҳаиҭахәаԥшыроуп, ииашам информациа асаит ахь ашьҭра, уи ҳара иҳаӡам. Зны-зынла џьоукы ирзеилкааӡом абас ахҭыс ыҟазар ирлас асаит ахь изырмышьҭи, ирлас изырмыҩи ҳәа анырҳәалак ауп, аха ишьақәырӷәӷәатәуп, иахәаԥштәуп, еиҭахәаԥштәуп. Дамеи Касланӡиа ҳаицәажәонаҵ уажә ааигәа араҟа аусура иалагаз Аманда Касланӡиа аредакциа аҟынтәи илыду адҵа анагӡара даҿын. Мшыбзиақәа, сара «Аԥсныпресс» акорреспондент Аманда Касланӡиаԥҳа соуп. Иҳауз аинформациа ала, аҟазара иазку Аӡынтәи жәларбжьаратәи афестиваль Шәача имҩаԥысран иҟоу шәхы алашәырхәраны шәыҟоуп. Иарбан репертуару аудиториа ирыдыжәгало? Аманда Касланӡиа макьана дыстудентуп, лыԥсҭазаараҿы раԥхьа иалылхыз азанааҭ лнапахьы аагара даҿуп. Раԥхьаӡа акәны нас апрактика ҳанахысуаз, арахь ҳаарышьҭуан, исгәаԥхон аформат зеиԥшраз, насгьы нас абра ус зундаз ҳәа убри аҩыза агәаҳәара соуит, нас санааи, нас срыдыркылеит, даараӡа исгәаԥхоит аколлектив зеиԥшроу, нас зегьы ара, ишыжәбаз еиԥш, аҿар роуп иҟоу, аиҳаблоума, егьилоума, зегьы, нас аус рысура даараӡа имариоуп. Аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура «Аԥсныпресс» аколлектив фҩык рыла ишьақәгылоуп. Асаит аус ауеит хверсиак рыла: аԥсышәала, урысшәала, англыз бызшәала. Ажәабжьқәа рыдагьы иҟоуп арубрикақәагьы. Егьырҭ аинформациатә хархәагақәа зегьы рҿеиԥш, ажурналистцәа рџьабаа дууп, иҟалалоит аҩны иштәоу хҭыск аныҟалалак аусура ианрыԥхьогьы. Аха иагьа ус иҟазаргьы, рзанааҭ бзиа ахьырбо ибзоураны аусура аӡәгьы мап ацәикӡом. Аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура ҳтәылаҿы аԥҵара иаман иара хатә ҵакы. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы аинформациа иаша рыларҵәатәын ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы. Ицон аинформациатә қәԥара. «Аԥсныпресс» цхыраагӡан ҳҳәынҭқарра адемократиеи, ахьыԥшымреи, асуверенитети, аинформациала рырӷәӷәареи рыхьчареи аус аҿы. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы аамҭак азы ари аинформациатә маҵзура еиҳабыс даман, уаанӡагьы араҟа аус иуан. «Аԥсныпресс» ҳәа ахьӡ ахҵара зыбзоуроу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иоуп ҳәа игәалаиршәоит Руслан Ҳашыг. Ахьӡгьы иранаҳәо рацәоуп, Аԥсны ахьӡ, аҳәынҭқарра ахьӡ, абри аинформациатә агентра ахьӡ аҿы азышьҭаҵара ихадароу принципны иԥхьаӡон. Усҟантәи ашықәсқәа рзаан Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы иахьа ари аинформациатә агентра иҭнажьуаз анҵамҭақәа зегьы рҿы иубоит Аԥсны аҭоурых, Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра иҟанаҵоз аҳәамҭақәа, иҟанаҵоз ааԥхьарақәа раԥхьаӡа иахьыркьыԥхьуаз информациатә агенҭра акәын. Ари аҳәынҭқарра иаҿахәҳәаган иҟан. Сара уи аамҭазы аус зцызуаз аколлектив рыла еснагь срылаҽхон, срызгәдууп. Манана Гәыргәлиа, Изида Ҷаниа, Индира Барцыц, Анжела Кучубериа, Инал Ҳашыг, иара аинформациатә агентра аҟны иҟан аҟәша, аҳәаанырцәынтә иаауаз, ажурналистцәа аус рыцызуаз, аккредитациа мҩаԥызгоз, урҭ русура Аԥсны аиҿкаара знапы ианыз Ада Ҭраԥшь. Руслан Ҳашыг иажәақәа рыла, Аԥсны апресса ианакәызаалакгьы ахықәкы нанагӡон еиуеиԥшым аполитикатә ҭагылазаашьақәа раан. Аԥсны апресс аҳәынҭқарратә маҵзураны ишыҟоугьы, уи иаанагаӡом Аԥсны апресс аҿы иркьыԥхьуа аҳәынҭқарраҿы амаҵура иааԥырҵуа ажәабжьқәа роуп, рымацароуп ҳәа. Ари иашаӡам, ари гхоуп. Аԥсны апресс алента аҟны, адаҟьа аҟны иҟазароуп Аԥсны иаамҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы, иаҳгәаԥхо, иаҳгәамԥхо, аха ари ахҭыс мҩаԥысит, ари ахҭыс азы иҵабыргу, иҭҵаау аинформациа ажәлар, аԥхьаҩ, аҩнуҵаҟоума, адәныҟоума, хабалакь аиҿкаара анҵара, ари раԥхьаӡа ихықәкы хаданы Аԥсны апресс аҿаԥхьа иқәгылоу дҵоуп. Ажәабжь аиҿкаара, ажәабжь анагараҿы зегь раԥхьа игылазароуп. Материал-техникатә база аҭахуп, аулафахәы бзиа аҭахуп, аимадаразы иаҭаху зегьы рҭахуп. Абри раԥхьаӡа иргыланы ирзеиӷьасшьоит. Аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура Аԥсны апресса иахьатәи аусзуҩцәа ииашаны ирԥыло ауадаҩрақәа маҷым. Ацхыраара, финанстә цхыраара ҳамазар, цәгьа избом, избанзар ҳара техникала ҳанеиқәшәам ыҟоуп, иҟоуп ахҭысқәа ҳанархьымӡо. Уи зынӡаск ирацәаны, зынӡаск игәылырҭәаауа мшык аноу, иҟоуп ахҭысқәа ҳанархьымӡо, хҭыск аанҳажьроуп, егьи ахҭыс ахь ҳцартә еиԥш. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы, техника аганахьала ацхыраара ҳамазар, иаҳа ҳусура ҳа еиӷьхон. Аинформациатә маҵзура Аԥсны апресса еиуеиԥшым аамҭақәа рзы напхгаҩцәас иаман Беслан Ӷәырџьуа, Руслан Ҳашыг, Манана Гәыргәлиа. Уажәы ари аинформациатә маҵзура анапхгара азылуеит Рената Чагәааԥҳа. Иахьа зиубилеи азгәазҭо ҳколлегацәа ирзеиӷьаҳшьоит имариам аусураҿы ақәҿиара дуқәа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура Аԥсны апресс аусзуҩцәа риубилеи рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп амассатә информациатә хархәагақәа атәылауаажәларра рыԥсҭазаараҿы ароль хада нарыгӡоит. Аинформациатә маҵзура Аԥсны апресс аусзуҩцәа иаадырԥшуеит аҟазара ҳаракы. Амаҵзура анапхгаҩи иара убас уи аусзуҩцәа зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит атәыла аҩныҵҟа аинформациатә системаҿ иара алзыршо есымшатәи шәџьабаа азы. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, ақәҿиара дуқәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҿы иаԥҵоу адискуссиатә клуб аусура иацнаҵоит. Уаҟа ишьҭырхуа ахырхарҭақәа еиуеиԥшым. Убас ажьырныҳәа 30 рзы имҩаԥгаз аиԥылара хырхарҭас иаман аекологиеи иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабареи рыхьчара. Иара убас аиԥылара темас иаман акультуратә еицәажәара аиҿкаареи иеиуеиԥшым агәаанагарақәа ииашаны разнеира. Ари аиԥылара еиднакылеит еиуеиԥшым аусхкқәа знапы рылаку, насгьы аҵара зҵо аҿар. Агәыԥ аусура алагамҭазы уи алахәылацәа еиҭарҳәеит аекологиа атема азҿлымҳара азарҭаз, хаҭала уи иахьынӡадҳәалоу. Я работаю в Институте экологии, заведую лабораторией энтомологии, работаю в области, связанной с экологией, уже на протяжении почти, наверное, более 10 лет. Это и преподавательская деятельность была, и научная, и практическая. Аекологиа апроблемақәа рызхьаԥшра, ҳтәыла аԥсабара аиҷаҳареи уи пату ақәҵареи хырхарҭас измаз аиԥылараҿы адискуссиатә клуб анапхгаҩы Ирина Турааԥҳа иазгәалҭеит аекологиа азҵаарақәа рышьҭыхразы агәаҳәара аазырԥшыз шырацәоу, убри инамаданы ас еиԥш иҟоу атема авсра иашам ҳәа шырыԥхьаӡаз. Наше первое направление — это экология и защита окружающей среды. Очень актуальное направление, и оно стало приоритетным благодаря вам и благодаря запросам населения. Мы проводили анкетирование перед тем, как приступить к работе клуба, и самое популярное было именно это направление. После того, как мы собрали заявки, мы провели ряд собеседований и выбрали лучших из лучших. Сегодня у нас встреча вводная, ознакомительная. Мы пока друг с другом не знакомы, и поэтому я посчитала нужным провести такую встречу под названием «Формирование среды культурного общения и способности критически подходить к своему и чужому мнению». Агәыԥ алахәылацәа зегьы еиҳа ибзианы еилибакаарц, досу идунеихәаԥшышьа иазааигәоу агәаанагарақәа дырцәымыԥхашьакәа дрылацәажәарц азы аиԥылара атема инақәыршәаны иалагалан атеориа ахәҭа инаҷыданы апрактикагьы. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа рҿы хадара злоу акы акәны иҟоуп акоммуникациа ҳәа азгәалҭоит асоциолог Мрамза Џьыкырԥҳа. Хықәкыс иҳамоу иахьатәи аиқәшәараҿын абри апроект ахь иааз иаҳа ибзианы еибадырырц, ишԥаҟаҵатәу агәыԥ аҿы аиҿцәажәара, аус еицура, алҵшәа бзиахарц азыҳәаны, досу сара схала сыҟоуп, сара хәаԥшрак сымоуп ҳәа акәымкәан, агәыԥ аҿы аус еицура азыҳәан акоммуникациа даара аҵакы ду амоуп. Ауаҩы дшизнеиуа, ишеилибакаауа, ишԥаҟаҵатәу уара иара иҿынӡа инаугарц иуҭаху аинформациа ишуҭаху еиликаарц азыҳәаны, аицәажәара шԥамҩаԥгатәу, ара ишаҳбаз еиԥш, еиуеиԥшым акатегориақәа ауаа ыҟоуп. Ара зегьы шәеиҟароуп, гәыԥк шәоуп, аус еицышәуеит, зегь шәуаҩысцәоуп, хықәкык шәымоуп, убри алҵшәа шәоурц азыҳәан ҳәа иахьа ирызнаҳгарц ҳҭахуп. Иара убас аҿар агәыԥ аҩныҵҟа реимадара еиҳа еиӷьтәразы еиуеиԥшым адҵақәа рылҭон аԥсихолог Илона Воуԥҳа. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, хымз рыҩныҵҟа имҩаԥысло аиԥыларақәа рахь иааԥхьалахоит аекологиа ахырхарҭала аус зуа аекспертцәа. Амра Зрандеиԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, уахынла 1-6, ҽынла 4-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.